Halo guys, ketemu lagi dengan Naskah. Sekarang saya ada di kebun. Kita perkenalkan yang ada di sekitar saya ini guys. Ikutin aku. Ada burung jatuh guys. Ini guys. Tapi cuma sarangnya guys. Gimana burungnya? Mana ya guys? Itu guys. Itu diserang lagi guys. Yuk, coba kita gerakkan. Gak bisa. Sepertinya itu sarang burung pipit guys, kita ambil. Nggak bisa guys. Aduh. Nggak bisa guys. Tinggi itu. Biar berkembang biak, biar menjadi banyak. Yuk, kita ambil aja yang ini. Suara itu, suara apa itu guys? Yuk kita cari asal suaranya itu guys. Aduh. Yang rusuk. Mana ya tadi suaranya? Itu guys, itu yang tadi suaranya itu sapi guys. Itu oh tenan. Kita mendekat ke sana guys. Yuk, kita ambil. Itu guys. Iya, liatin aku terus guys. Kayaknya dia pernah melihat gitu guys. No. Ada tai guys. Hah? Besar. Kotor. Namanya itu adalah letong guys. Guys, kalau di sini namanya tai sapi itu adalah letong guys. Oh tenan. Sudah guys, ya, yuk kita ke sana. Durian guys di atas. Guys, itu adalah pohon salak. Duri guys. Guys, ada mawar yang tadi ngajak bambu guys itu. Ini. Yuk kita coba.
biar bos guys sedang diskon biar sedang balik aja guys, aku takut. Guys, ayo kita ke bawah. Oke, ada mata kok guys, kita buang di bawah sana guys. Yuk ikutin aku. Tuh. Ini guys, food. Tadi aku turun dari sana guys, yuk kita ke sana. Oh guys, malah guys. Jatuh guys. Kita pulang lewat jalur sana ya guys. Sampai ketemu di video saya selanjutnya. Dadah.